Hello, mga kasanaol. Adi ak dinhi hiton ligid kalsada. Hi kuan ini, Roger. Sanaol. Mabangot ako kay mapaso didi it adlaw. Yana, adi kami didi. Tara, let's go. Mapaso gud man hin duro didi iton adlaw. Masyado gud hin kuan, bagan maping-it gud talaga. So, amo ini nga nagbangot ako para niyo kakita ha akon nawong tungod kay nagbangot ako kay mapaso-paso hin duro. So, okay, mga kasanaol. Adi na akong gihinakan kay adi na ako didi. Kay adi camera. So, amo na ini yana iton amon gintatrabaho nga last na ini siguro kung mahuhuman na ini yana nga semana. So, maupay unta kung mahuman na ini. Huway naman. So, adi nagpapala na ako didi, mga kasanaol. Kay nagpapalahan ko didi nga side kay ako nagbutangan hin bato nga para makaagi iton masulod ngadi nga mga sarakyan, mga ten wheelers, four wheelers, kotse, motor. Amo ini nga riprapan ko hin bato ini kay para makaagi ako. Kung diri nimo riprapan, diri masasaka kay 8 ini iton iya kataas. Di pa man niya mapapluringan ini yana kay mga kapagihan pa ini pira ka semana kay para masison. So, ini bali nga akon yana ginpapamutangan hin bato. Pag simento na ini, tatanggalon liwat ini. Kay para man la ini maagihan la iton sarakyan. Kung diri naton ini butangan, so diri ini makakaagi sarakyan. So, mga kasanaol, kahuman hini pagbutang namon hin mga bato, butangan liwat namon ini hin tuna para diri hiya magparik kun hin-o man nga naagi nga sarakyan. Kay naagi ngani ini sarakyan, nagkakal-ag ini nga iya bato. So, maupay gud butangan ini hin tuna la anay, temporary, para diri magkal-ag. So, papakita ko ha iyo, kasanaol, iton binutangan na iton tuna. Pero ha guti la nga video, kakadi ko na la hiya katapusan. Kumbaga, iyo susubaybayan ini, mga kasanaol, nga akon video. Salamat ha iyo nga tanan, mga. So, amo na ini, mga kasanaol, an iya didi ginbutangan namon tuna. So, salamat it iyo pagkita, paki-share naman o like. Salamat.